Ahoi adui alam non alom hur chodutlo Karbi Anglong arlo. Lapen mo herjong nangli pu alam ta ahoklo. Karbi Anglong arat det kali lake, nahok arat tame le manghui lake, athema ahoi adui pu alam ke lake, komat arat si ke-ong ma latum si aning hangling si ridampo pu kalidet. Ahokpet alam abangke. Lasi ahoi alam pulo tangte lake jasemet Survey of India atum abangke dovek nang, lapen dak Assam asorkar lapen anparta dak jasemet Karbi Anglong Autonomous Council atum dak lake dovek nang. Lasi sorkar pensi lake ahoi ke lake aphrang ke kasiri tanglo, la mate siripo lake. Lasi non abangke hala ahoi aphuthak kaningjevek nangji, keklemvek nangji atum abangke lam ethit aningjedet ke nonke. Nonke haladak am-i long pusitame nonke rat atum si thurpaksi ahoi kacharaikomji pusi hadak abangke jo padap, hadak abangke arjap thipsi dolo, hala pura atum jongsi pu nangkham khelo, komane nangtengkhenglo pulo tangte arjap nangpo, chesong nangpo pusi laso angdeng si dokoklo. Seta lak ni ko-anlo klempo lake. Ni ko-anlo klempo lake. Lasi ahoi adui pu alam ke lake klardak nangji pusi neli ahin puji. La klardak nangji pulo tangte Survey of India atum dak nangsunvek nangji, la nangsun nangji pulo tangte lake Karbi Anglong Autonomous Council atum ke lake kaningje peso dak nangkokpo. Athema ahoi adui alam ke pini lamki nangklanglo, pini chingkilo, melo, mo aphi ke klangklelo pu ta kalidei lake. Athe non dak theklonglo, kiru kali, sorsa kali, ahoi along abangke abatai batai hadak non dak Muthade along. Muthade along ta kedamtang arni ta rong ahoi pusi pulo he. Rong ahoi alam ki apotsi dak pupu chetengkheng dutlo pusi pu. Setame haladak abangke kevanthu abangke Meghalaya Police. Lasi hala rong ahoi alam ta kalithudetlo labangke. Meghalaya Police chevandet pulo tangte labangke si inter state boundary mate dak Karbi Anglong pen pu Meghalaya ahoi alam si ledam thuroklo ha kejut abangke. Lasi lason apor ahut abangke neli ahin pen kipuji abangke lake rat atum le karjap nangji kali haladak ke. Authority mate jakong kedo atum Karbi Anglong Autonomous Council atum ke non pini arni an ke ahoi ke dak helo pu abangke klar-et nangpo, paklar-et nangpo apotlo. Lasi non Karbi Anglong arat kedo-an ke non kaningje nangji ke ethevetlo. Nelitum aphan ahoi nangpeklardak non lapen ahoi alam pen abatai batai abangke pupu arat aphan ke nangpachechok nangpachetheng abangke klemdetri noi pu abangsi pu nangji. Rat atum si laso arpu, rat atum si labangso arpu denglun pulo tangte laso ahoi adui alam ke lake jut un-elo pusi neli ahin pen puji.